la douleur du mage. Le vieux mage, sous les sévères colonnades, laisse traîner son lourd manteau sacerdotal, de pourpre et d'hyacinthe, au long des balustrades, sur les dalles d'onyx, de jade et de cristal. Sur les lys écrasés, les roses foulées, où coulent lentement ces longues franges d'or, les pesantes vapeurs des essences brûlées, comme des serpents bleus se déroulent encore. Et des pans merveilleux d'azur et d'émeraude, dégourables de perles et de rouges ibis, errent silencieusement sur la terrasse chaude, parmi les vases d'or tout meurtris de rubis. Ses doigts chargés d'anneaux dans sa barbe ivoirine, dont, avec les colliers, la royale splendeur, majestueusement descend sur sa poitrine, le pontife s'abîme en sa vaste douleur. Car ses yeux, à travers le rose crépuscule, où s'éteint l'horizon de glaciers dentelés, dans le vallon sublime, où son rêve recule, regarde au lointain fuir un couple exilé. Je voulais faire un dieu, l'âme inégale à l'œuvre, du frêle adolescent élu vers mon pouvoir, à glisser comme glisse une molle couleuvre, entre mes tristes mains qui l'ont dû laisser choir. Pour être un dieu vivant sur la terre ravie, tu devais, t'abstinant de vivre et de savoir, fermer ton cœur sans tache au désir de la vie, et n'ouvrir tes yeux purs comme mon suprême espoir. Enseigné par moi seul en ma pensée unique, chair vive de mon verbe, âme de mon amour, je voulais t'exalter dans ta gloire mystique, t'enivrer de martyr et te conduire, un jour, vierge et doux guérisseur de la terre charnelle, qui se meurt de péché, d'angoisse et de remords, au large bras sanglant de la croix éternelle, où les divines morts feront mourir la mort. La bête est tortueuse et splendide, l'immonde serpent de feu, l'ardent reptile du désir, qui broie entre ses nœuds magnétiques le monde, se fit femme et t'offrit les fruits mous du plaisir. Tu cédas au baiser, abandonnant ton âme, au cœur de chair, aux yeux de chair, aux pleurs de chair, faible esclave écrasé sous les pieds de la femme, ô toi qui dévorais les cieux comme un éclair. Et te voilà rampant dans la fange natale, banal outil de chair perpétuant la chair, simple anneau désormais de la bête vitale, qui tord dans les finis son long ventre de verre. Ah, pleure à présent ta divinité perdue. Jamais tu n'erreras, beau, souffrant, surhumain, par les champs palpitants de ta gloire attendue, au bord des lacs heureux pâmés sous ta main. Jamais tu n'entreras dans les villes célèbres, tout ruisselant d'amour, de grâce et de beauté, délivrant les yeux clos des funèbres ténèbres, ranimant d'un baiser la vie et la santé, versant sur les pécheurs de tes beaux grands yeux calmes, les pardons souverains qui rouvrent le ciel bleu, et errent ton doux royaume au triomphe des palmes, conduisant les élus qui te confessent Dieu. Jamais les affligés, les filles orphelines, les pauvres, les lépreuses et les pestiférés, faisant de leur douleur des voluptés divines, n'expireront de joie à tes pieds adorés. Jamais dans ton ciel Dieu et d'ailes de flammes ne t'éblouiront comme une forêt de fleurs, aux millions de lys et de roses, les âmes dont ta bouche en baiser aurait changé les pleurs. Ouais, pleure, Dieu tombé, ta vie est révolue, car vous êtes désormais à l'œuvre de la mort, tes reins engendreront pour la tombe voulue. Va, l'antique sentence a proclamé ton sort. Pleure le paradis fermé, dont tu fus l'hôte, le sphinx garde le seuil de l'Éden déserté. Comment reviendrais-tu, châtié par ta faute? Tu ne crois plus toi-même en ta divinité. Vois, ta chute a brisé ton divin diadème. Retourne dans la nuit, et moi, pontife en pleurs, qui puis faire des dieux, mais non l'être moi-même, par ce beau soir mourant,
plein d'oiseaux et de fleurs. Courbant ma tête, hélas, désespérée et vieille, sont les cadavres de mes songes trépassés, du fond de la vallée adorable et vermeille, jusqu'au temple éternel où veillent mes pensées. J'entends venir à moi, comme un grand vent qui gronde, les râles, les sanglots, les blasphèmes d'horreur, et les longs cris de mort du misérable monde, à qui j'avais rêvé de donner un sauveur.